Şahit ol ya Rabbi. Allah'a yemin olsun ki benim kanatlarımı koparanı Saldırın! senin gibi nice soylu atların demir nalları altında ezeceğim. Gregor isteyen kimse bunlara eden de odur. Gregor'a adım adım yaklaştığımızı hissediyorum. Bitinya'da hiç kimseden emin olamayız. Van'ın ardına dizildiği Osman Bey. Sen bize sözün tutamadın. İyice at izi it izine karıştı ya kardeşim. Avcı onca tuzak kursa da kurt nice yol bilir.